Ti Masakbayan. Full episode. Pamatag ti ama. Talaga nakadkadlaw nga da paborito ni Papa kada kami kanya Anthony, Charles. Agasam, binaybayan na lang nga nagbartak idirabi. Idin to tasyak, kanayon nakasermona, nukas di ang mabartak kak nga agawi dito mansyon. Gusto mat ngamin ni Papam, Victor. Manmanulang mat nga aginom ni Anthony. Iswasan na sinirmonan. Ah. Ne, Anda na buong salas. anya day jay. At dan samot na buong akagawaan niyo jay salas. Mabit lang, inakitaan na niya dyan na buong. Apa yan na buong ti picture frame ko ang nakadisplay dito sa salas, Fatima? Anya tinaramid mo? Sorry, Daddy. Diyak ing gagara. Tinulungak ngamin ni Nana Doray anang punas kadagiti tugaw kan lamisaan. Amom ka din no kasano kapadig kanyak kiladawan ana buong mo? Graduation picture ko na jay. Ngam binuong mo hit din? Sorry, Daddy. Saan kayo kuman nga gungat? Pumanaw ka ni isang warak. Ang mga nanyapay ti maaramid kukin ka. Talagamat ang nagalas ti ugali man yamanong. Naglawag ti impaga ni Fatima. Di na ing gagara ti pan nakabuong ti picture frame mo. Di mo kadi ammo ti agsaoy ti nasayat. Masapol abugkawan pay ni Fatima. Tapno ibagakin ka. Awan karbengam amang bugkaw iti anak ko. Ala, umay kan anak. Aday wamon day ta at tao. Italaga na puutak nga agpungtot iti nakaron ni Antonay. Grabe gayam no makaungay. Talaga nga uray inauna ni Sir Victor ket tinutupan na. Uray siya nga rod, tatail mo. Kasla sa anak amamati. Akas jay gayam ni Anthony no makapungtot. Manmano nga men nga agungat ni Anthony. Iso akas jay. Ken maysa, talaga adi na kayat amakit kita ti panagsangsangit ni Fatima. Uray mat nga minad ni Sir Victor. Nagrabaw arason ti panagunget na itianak na. Madya talaga ti ugali na. Diyak man amo iti dayji agayam ko. Nalaka nga agpungpungtot. Ultimo anak na, saan na mapasensyaan? Sa dino ti papanan nyo kini Fatima, Anthony. Nakarubwat kayo, mate. Ipasar ko pa lang ni Fatima, papa. Narigaten. Amangan no isunto manin ti pangdasalan ni Manong Victor iti pungtot na. Iho, talaga ka di asan kayo ang makapagsarita iti kabsat mo iti nasayaan. Diyay ko masaan kayo ng agbimbinog kaw. Nakasaganak mo't ang makisarita ken kuhana, papa. Ken maysa. Saan ko mat abugkawan? No nasaya ti pannakilangan na kini Fatima. Nagrabaw ti rason na. Anang bugkawan na iti anak ko. Ay, una yan ti kastoya mapaspasamak. Ala, padasak man na nakasarita ni Victor. Barang dumungagan iti pamagbagag. Da kayo ti makamo, papa. Ngamsyak, talaga adjakon kayat akasarita. Saan kan sa matarumwar ita, Victor? Mabalin ka kadi akasarita. Amuklatan no niya ti bagayo, papa. Sermonan dakmanen, gapu iti panangunget ko ni Fatima. Ibagayo manen na bidot ti naramid ko. Talaga abidot ti naramid mo a panangunget kan kwa na, iho. Nagrabawa rason. Mabalin mo matakasarita iti nasayaan. Amom kadi. Kanayon adamagan ti anak mo, no apay at di mo maitulod iti pagadalanda. No apay ada kami akanayon ken ni Anthony ti mga asikaso ken kuana. Ha? Ammo kasaan ka pa ya nakasaga ng agbalin nga ama. Ididimtang kada tayo ni Fatima. Agam iho, maasan ka kumamat iti anak mo. Ipariknam kumamat kan kuana ti pamateg ti maysa nga ama.
iti kasta, saan a dumakkel nga adayo tirik nanakan ka. Hoy, agsubli ka ditoy, Victor. Kasarsarita ka pa'y lang. Una yan ti anak ko. Pinanawan naklatan, amadama pa'y laeng ti panagsarita mi. Daddy Anthony, dito yung magkampo santo timayanta. Kunak man lumapantagpas pa share EJ Park. Madamdamatan ton ngagpasyar, anak. Dito itapay laeng, nakaita ni Manday di Lolam. Okay. Daddy Anthony. Anya nga tatirik na ti adda mami na. Naragsak ka di? Wen anak. Naragsak ti adda ti inana. Adda ti mangisagana kadagiti amin nakasapulam. Sakbay amapan kay di pagadalan. Adda mang paturog ken kay ti rabii. No kasjay adi mo maala ti turog mo. Ay, siguro. Kasta ti araramiden kada kayo day di lola. Idi si bibiyag pay laang. Kuma, kasta akmat. Ada kumamat ni mami Janice ita. Siguro, sana kauungta ni Daddy Victor no si bibiyag pay ni mami. Sana bali anak. Anda akbat dito'y amang ipatpatigkan ka. Da kami kinilolom. Uray no anya pa'y ti mapaspasamak. Saan da ka abaybayan, anak? Daddy Anthony. No pa'y kanayon nakangaungtan ni dadim. Ipatig mo kumalata, ha? Saan ka di aday ta ti kanayon nga isurusurukin ka ti teacher mo di pagadalan? Ipatig mo dagiti dadakkel mo. Iso akas tangarod ti aramidam, Fatima. Ipatig mo ni Dadim Victor. Ket, asyakmet. Uray no saan asyak ti pudpud no nga amam. Ipatpatag kalata, anak. Taman pa'y asaan arimuan ni Sir Victor dito yung mansion. Apay nga ta? Amang ano madamdama pa'y arumwar da jay. Wano saan, amangan mo nawan papananda kadagiti barkada na ita. Nalabit akas ta, Manong Elmo. Wano saan? Amangan no makunkonsensya iti inaramid na iti anak na. Ay naman ang Doray, adayo ang mapasamak dayta. Ni insan Victor pa iti kunam. Nangato ti pride na dayjay akasinsin ko. Iso ajak mamati ang makonsensya dayjay. Daan to na ikan Fatima, nalabit ang malimda pa'y asamang pa'y. Kaputa sigurado, anay masandan tinagpasyar. Imbagtarimor kan iti siled mo in San Victor. Ada nakasagana ang merienda di kusina. Umay ka tag merienda ta. Nakailangan tag merienda insan. Awan ganas ko amangan ita. Oh, itaman pa'y insan. Anya ka di talaga ti pampanunutam. Di ka di napasamak. Amom insan. Jack mababalaw ni insan Anthony. No apay anay turid na kasi nung basong batan. Gaputa talaga mo't ngamin abiddot mo tinaramid mo. No kayat mo, rumwar tayo kada Charles. Iti kasta, makasarita da ka anasayaat. Sige ah. Da kayo ti makaamo insan. Tasyak, jak maawatan na niya ti marikrik na kita. Anthony Iho, saan kayo kadipay nga agawid? Saan pa'y papa? Mapan kami iti lugar day di Janice. Kayat ngamin ni Fatima ama-amo dagiti dadakkel ti inanay. Di kagdanag. Agawid kami matlaeng. Kabisadom ti lugar da Janice? Amang ano marigatan kayo amang sapol iti address da? Saan papa? Naalak idi ti cellphone number ti inaday di Janice. In-text lang kanyak ti eksaktong address da. Ken amuda metten amapan kami iti ayanda. Alanga Rodiho, agananad ka iti panagmanehom.
I-message na klaengan na apaman na makadanon kayo iti lugar day di Janice. Ay, agyaman ako unay. Gaputan na panunot yung nga impasyar dito'y lugar mi ti Apok, Sir Antonay. Pasensya kayo lakuman dito'y nano mo abalay me. Ay na, nakababain pa yun kada kayo. Awanan yaman na, Nana Prima. Ken sanda kon ngawagan iti Sir Anthony kunayolatan kanya. Agmano ang kada kayo, Lola Prima. Ay, kasyan na ka ti Diyos. Fatima Apok. Ay, umay kayo. Umunag tayon di tabalay. Iti kasta, makaina na kayo, anasayaan. Kasta gayam ti aramid ni Victor kan ni Fatima. Sigurado ano si bibiyag ti anak ko. Agungat dayjay, gapo iti kina-irresponsable ni Victor. Pudno day tayo, Nana. Uray siyak. Talaga kagurak mat ni Manong. Gapo iti madi nga aramid na. Agyaman ak unay, gaputasan nyo abinaybayan day di Janice. Idinagdanada ka ni Victor. Nagsayaat kayo unay, nangruna ti amam. Mababainak pa ingarod. Gaputa iso amin ti nakakaamaw kadagiti nagastos. Idinay masayag ti anak ko. Awan tinas ka na pagbainan nyo, Nana. Gaputa saan mo na sabsabali day di Janice kada kami. Imbag nga rod, tanadaan da iti anak kini Manong Victor. Adalat ta pakalaglagi pa nyo iti anak yo. Kanoray siyak. Namimpinsan na napukaw ti liday anariknak. Idi imbreaknak ti sigod anobyak. Gaputadan ni Fatima ngayon bilang kumeten. Kas pudpudno nga anak ko. Kumusta ti irurwaryo kada Victor, Mira? Nasaya at matito. Talaga binagbagan mi ni Insan Victor. Dua kami ka ni Charles. Katamoyo ka di, tito. Saan apulos ang nagsao iti madi kada kami ni Insan Victor? Sir. Talaga adim ngaglaang kada kami. Siguro, naamiris nan dagiti amin abidot na. Iso asaan apulos ang nagsasao iti binagbagaan mi. Nagsaya atan nga inukasta. Sapay ko mga rod, tagbaliwan ni Victor. Tapno agbalin meten anasaya at ti masakbayan na. Kasta meten nga agbalin anaragsak, ti kakaisuna nga anak na. Dituyak pa lang silit ko. Sa anak pa na rumrumar. Pudno launay nagitimbag baka kanyak da Insan Mira kan Charles. Nalabas gaya man nagiti nararamid ko iti pamilya. Nangruna iti anak ko. Nagsaya at unay iti anak ko. Mariknak asaan ang nagimulay ti sakit tinakam kanyak. Nga ore no saan na apulo sa narikna ti pamatag ko kenkwana kas amana. Kaya't kon nga ilintag dagiti amin ang nagbintutak. Sapay ko ma, tasaan pa'y analadaw ti amin para kada kami iti anak ko. Lola Prima, sumurot kayo kadi kada kami ka ni Daddy Anthony, iti panagawid mi iji mansion. Ay, babalin mo't Apok. Tapno makapasyarak man mo't. Kat makitak ni Papam. Ay, mabalin ka di asumurutak kada kayo, Anthony. Wala na. Sumurot kayo kada kami iti panagawid mi. Sigurado ang maragsakan ni Papa na makita na kayo. Ay, alaman nga rod. Isaganak nga rod dagiti aramatek asumurot kada kayo. Pare Victor, kaya't mo ka diti sumurot kanyak, tama pantaginom. Saan pare? Diyak kayatan taginom iti arak. Pudno ka diti nangag ko pare. Saan kan nga ginom iti arak? Uwan pare,
Kaya't ko nagbalbaliw. Kaya't ko nasulnitan na iti nagkurangak iti anak ko. Kastamat kada papakan, Anthony. Namiris ko ngamin a husto dagiti bagbagayo kanya kay diri mortayo kada insan mira. Isong edjakon ti arak, pare Charles. Nangeg ko ti saritaan nyo kini Charles, Victor iho. Kat maragsakan ako unay, gaputa kayat mon ti agbalbaliw. Papa, pakawanan da kumakarag iti inararamid ko kada kayo iti kalabas. Mababainak unayan kada kayo. Gaputaawan man na tinaaramid ko anasayat iti daytoya pamilya. Nabayagan na napakawan ka, iho. Saan pa yan naladaw ti amin? Adu pa'y ti gundaway mo, tapno masulnitam dagiti amin na nagkurangam, nang runa iti anak mo. Sapay ko mga rod na mapakawan nakpay ti kabsat ko, Papa. Ikarik, agbalbaliw akon. Gaputa kayat kumutan ti maadaan iti napintas a masakbayan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawa sa napuluan. Pamatag, ti ama, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Papa, kayat ko asulnitan na iti nagkuranga kada kayo. Kastamat iti kapsat ko. Ken ti anak mi iti day di Janice. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ko. Mamati saan pa yan naladaw ti amin, Victor iho. Nasingpet nga ubing ni Fatima. Kanayon mi ngay bagbagakan kwa na, ano pa'y sabali ti tratum kan kwa na, ipatag na kalata, tasikaket nga ron ti amana. Nagasat unay ti anak ko. Gaputad da kayo kanya Anthony amang ipatpatag kan kwa na, Papa. Ikarik ka na kayo. Agbalbaliw akon. Ipatag kon ti anak ko. Gaputad jak kayat adumakkel nga adayo tirik na nakanyak. Nasayat dahil tang aramidam iho. Kat di kagdanag, takanayon kami nga aday ti kabsat mo, amang suportakan ka. Apayagin matang kayo iti cake, Daddy Anthony. Adda ka ni okasyon ita iji balay. Nalipatam ka din anak. Father's Day ita. Ha? Iso gumatangak iti cake para kada lolo ken ni Dadim Victor. Ah, winggayam. Itagayaman ti Father's Day. Happy Father's Day, Daddy Anthony. I love you. I love you too, Fatima anak. Agyaman ako na ya. Gaputa dimtang kay tibiyag ko. Amam ka di. Idi damo pa ilangapan nakakita kan kay di ospital. Idi na ipasngay ka. Nakaragragsakak. Huh? Panagriknak kat naadaanak matan iti anak. Thank you, Daddy. Kaputa oray no saan dak apudpud no nga anak. Ipatpatigdaklat ta. Kuma, kastamot kanyak ni Daddy Victor. Tapno, happy ako na kanayon. Happy Father's Day kada kayo, Sir Roman. Kastamot tenken ka, Sir Victor. Agyaman nak, Doray. Happy Father's Day, Papa. At iti sagot ko kada kayo. Ha?
Agyaman ak iho. Uy, nginginaan da ito'y arilo. Talaga ginatang ko na ita para ka na kayo, Papa. Sapay ko man ta magustuhan nyo. Saan lang nga si Katiada sagot na kini Papa, Manong Victor? Uray sakmet. Nay, ada kayo gaya man, Anthony. Kung namin no malam kayo nga gawid. Agyaman akunay kada kayo, anak ko. Pinaragsak da kita nga aldaw. Wow! Nagimas matanda giti nakasagana amakan. Luto amin dagita, da Papa Victor, kan Dadim Antone, Fatima. Aglutluto kayo, Mat? Daddy Victor? Wen, Fatima. Sapay ko man ta magustuhan ti lutok. Sakbay amangan tayo. Adalaan kayat ko ayawat kata kayo. Daddy Victor, Daddy Anthony, kan Lolo. Kaslamu ko noan niya dayta. Sige, apo. Yawat mon kada kami ti sagot me. Nagmayat matanakit kita da Victor, Anthony, kan Fatima. Nakaragragsak da. Wan nga ro, Charles. Kasladyak pa'y lamamati asabali ita ni Insan Victor. Talaga namimpinsan, di pa nagbalbaliw na. Maragsakan ak unay para itigayam ko. Saan laday ta? Mariknamotan ni Fatima, ti pamatag, ti maysa nga ama. Manipud amismo kan ni Victor. Kan amangan no tumulong pa yan amang imaton iti negosyo da. Gaputa isukit nga ron, tinlepas na akurso. Fatima? Mabalinta ka dito agsarita? Apay ka di, Daddy. Ada ka di basol ko. Sorry, ano, ada na aramid ko, ama di. Awan, iha. Awan basol mo. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo ka na giti nararamid ko. Pakawanan nak, no nagbalinak nga irresponsable nga amakan ka, anak ko. Awanan kanyak dayjay, Daddy. Kanayon nga ibaga kanyak dalolo, kan Daddy Anthony. Nga oray no kanayon da kaungtan. Nga oray no sandak nga itultulod iya iskol. Ipatag kayo latta, Daddy. Kanayon matlaang nga isuro kada kami ni Teacher mi. Nga ipatag mi kano dagiti parents mi. Agyamanak no sa anak akagura iha. Ikarik, sulnitak na iti amin ang nagkurangak ken ka, kasamam. Aramida ko nagiti responsibilidad ko ken ka. Anya ti ko na, Manong? Kaya't mo ti tumulong iti negosyo tayo? Wala din ko. No idi pa'y ko mga inaramid ko na ito'y. Nagsayaat ko matibiyag ko ita. Nagano ti sinayang ko nga oras. Pasaya barkada kan bisyo tininintunar ko. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti bidot mo, Manong. Saan pa yan naladaw ti amin? Kat sigurado ang maragsakan ni Janice no sa di naman taayan na ita. Gapot na nagbalbaliw kan. Kan aramidang matan ta responsibilidad mo iti anak yo. Anthony, agyaman ako na ikan ka. Gaputa impatag mo ti anak ko. Inaramid mo ti responsibilidad. Asak kumati akin aramid. Saan mo abinaybayan ni Fatima? Nga oran no ano nagtibana ka saan ta nagkinaawatan. Sir Roman, makita kat naragsak kayo ita. Gapo ka day ta nagbalbaliwan ni Sir Victor? Wen, Doray, kamaudyanan na. Pinatgan matlangan ti Diyos. Ti kanayon ko nga ikarkararag. Ay na, una yan ang nagragsak kumamot day di Doña Esmeralda. Gaputa ka maudyanan na.
Nagbalbaliwan ni Sir Victor. Awanan ti parikot yu kuana, sir. Kat no bilang taalaan na kun ti Diyos, nakasagana ako na no dumteng day ta apanawen. Gaputan na saya aten ti biyag dagiti anak ko. Ken amok, asaan da abay-bayan ti tunggal maysa. Talaga amat nga adda di muras ti negosyo tayo, Manong Victor. Manipod timulong ka iti panangimaton dito furniture shop. At adda nga imado dagiti customer tayo. Siyempre nalaingak ang makipulapol ka dagiti customer ko naman. Kayat na talaga ti gwapo ang makisangsango ka na kwada. Adday ta ka manen, Manong. Impakat mo manen ti kinalastug mo. Ang amo, Manong, talaga maragsakan para kan ka. Gaputadakkelan ti nagbaliwam. Makunak ita, anagasa ti agbalinto nga asawam. Awanen plano ka mga asawa, ading ko. Ha? Ipamaysaklangan ti atensyon ko iti anak ko. Sika nga saan ka kanya mga asawa? Awan pa'y nobyak, Manong. Ken sanak pa nakasagana iti day tabanag. Ang dumteng tulat ta, ti babae para kanyak. Wenmet ngamin, Anthony Iho, mga sawa kan, iti kasta, makitak pa iti agbalin nga apukok kan ka. Ah? Unay kayo lakit din aya papa. Awan pa'y nga rod ti maasawa, jak pa'y nasapulan ti babae para kanyak. Kasano nga na makasapol iti babaya para ken ko anak at no pasing mo't ang negosyo tin into na rin na papa. Nagsao di adda ka ayan-ayat na. At least, oray awan asawak. Adda anak ko apang ipapaayak iti atensyon ko. Sika ngay. Sana bale, no naragsak kayo ng aglaklakay abaro, ayos lang. Tinapatag kat sanyo abaybay ang titunggal maysa, anak ko. Angam no bilang tadda ti dumteng para kada kayo, di yun paluspusan pa'y. Gapu ta mga no agbabawi kayo iti udi na. Agsubli ako ni Jay America inton maminsan nga aldaw in San Victor, in San Anthony. Imayak lang dito'y mansyon nyo. Tapno agpakadak kada kayo. Alakit, aganad ka nga ro iti panag-flight mo insan. Ket inton sumaron nung agbakasyon ka dito'y Pilipinas, itugot mo to tinobyom. Iti kasta, maam-amumi met. Wan kinapudno na. Kayat nalaunay tagbakasyon dito'y. Iso na lang takanayo na busy. Iso nga inton sumaruno laangan tiyo umay na. Tita Mira, saan mo to naliplipatan ti chocolate? Asagot mo kanya ka? Agpasugnudak no awan chocolate. Wan ka di, Fatima. Saan ko aliplipatan ti chocolate mo? Saan laday ta? Ado pa iti isagot kuntukan ka. Umadanigaya man ti kasangay ni Fatima. Anya nga iti plano yo, Victor Barok. Pagsalitaan may pailad ka ni Antonina na prima. Masapol nga da kayon tumod iti kasangay ni Fatima. Iti kasta, kumpleto tayo. Ay, uwan mo ta. Saan amabale na saan ka umatendar iti kasangay ti apukok. Nana. Kaya't ko tagki daw iti pamakawan ka na kayo. Gapo ka nagtinagkurangak iti daydi Janis. Pakawanan dak no binaybayak ti anak yo. Lipatan tayon tinapalabas, Barok. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti amin ang nagbiddutam. Kan saan laday ta? Iparparik namon kan ni Fatima ti pamatag ti maysa nga ama. Wanya duray, nagatang yu ka din dagiti kasapulan para iti kasangay ni Fatima. Saan pa, sir? Or-orayak lang amin ni Manong Elmo. Iti kasta, adda kadwak arumwar. Sige nga, Rod. Da Victor kan Anthony.
Nagidandamot arimwara na pangimatang kadagiti may sagana amakan. Wen, sir. Nagalisto at talaga ti panaglabas ti panawen. Kasla kaano laeng idi maladagan ni Fatima. Ita, sangapulon ti tawen na. Huwin nga rod, kat pagyamanak unay, gapo tadi makkel anasaya at ti apukok. Uray no saan na anarik na ti maadaan ni Tina, at datayo met amang ipatpatag kan kuana. Oh, Manong, adda tayon dito yung simenteryo. Isagot ko ka ni Janice na ti sabong nga awit ko. Ay, Manong, Janice, adto ti sabong para ken ka. Pakawanan na kumaka nagti nagkurkuranga ken ka. Kada kayo iti anak ta. Ikarik, jak to pulos baybay-an ti anak ta. Agyaman ako unay, gaputa inikanak iti pakalaglagi pakken ka. oray siyak, Janice. Agyaman akmet, gaputa dimteng kayo kini Fatima kada kami. Oray no saan ko apudpud nung anak ti anak yo kini Manong Victor. Ipateg, kan aywanak latta, aging ga iti panagdakkel na. Naragsa ka pa nagkasangay mo, Fatima Apok. At to iti regalo ken ka. Thank you, Lolo. Happy birthday, iha. At to'y matirigalok. Sapay ko man magustom ti sagot ko ken ka, anak. Thank you, Daddy. Nakaragragsakag. Gaputaan ta kayo amin ita ang kasangay ko. Siyempre, gaputa kayat mi anaragsak ti kasangay mo. Iswa talaga akumpleto kami. Thank you, Daddy Anthony. Pudno day tapok. Kan saan laada kami ti sangailim. Madamdamalaang, sumangpatumat dagiti kakabsat day di mami. Kitaan ni Fatima, Manong. Nakaragragsak ka makiaya ay ayam kadagiti kakasinsin na. Juan nga ron, kasla sana mabombanog. Talaga akasta ti ubing. Sigurado ano malpas ti panagayayam da. Maimas nanton ti maturog. Dahito yan ti kararagsakan na kasangay ni Fatima. Gapot a kumpleto tayo. Kang runaan na, mariknanan ti pamateg ti maysa nga ama, manipod kan ka. Kat pagyaman ako, nay, gaputa sana gimura kanyak ti anak ko. Saan pa'y analadaw ti amin? Tapno ilintag ko iti bindot ko. Tulungan na ko maading ko. Kaya't ko ti agbalin ano saya at nga ama ni Fatima. Wen, Manong. Adda kami lang dito'y kini Papa. Para kada kayo kini Fatima. Kaya't aramidan tayo ti amin. Tapno maaddaan itinapintas amasakbayan ti anak mo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas anapuluan. Pamateg, ti ama. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonah Ributazo, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basi. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.